Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Aramil. Iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasingpet ni Charlotte nga asawak, man nakaawat ken napakumbaba. Gapo iti dayta, ginundawayak ti kinasingpet na. Inaramid ko amin akay kayat ko. Aging gaasaanen ang nakaanos ket pinanawan na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ramil dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay aman mano kamatan nga agawid dito'y balay, Ramil. Amumat akanayon nakaasapulan ti anak na. Ay, naturog ak iyan dananang. Ha? Apay amasapul pa'y laang nga ijay ka amaturog. At damat balay apagawidan. Tinapatag, nagawid ak kita. Unay kan, Ramil. Kaslaawan pamilyam iti kastangar aramidang. Nagawid ak ta umayak aginana. Ngam sumanao ka manan. Agsubli ak man laing ni Jaya dananang. Makauma day tangiwat mo. Nay, apay nagsubli ka ngay. Kunak man no nagawid kan. Nagawid ak. Ngam sumanao man ni Charlotte di balay. Iso nagsubli ako na. Jak kayat ti mangiwatan na bigbigat. Ayo, nayenday jay nga asawam. Apay, dakes ka day no dito'y kabalay amaturag. Ay, talaga, asa na makaw-awat na dyan nga asawam. Dito'y kalaan naturog kasta unay manan asauna. Ay, wen nga rod, tunggal agawid ak, saan asumardeng agsasao? Bayam, tasyakto man ti mapanidya balayo, takasarita. Imay ninanang itay dito'y balay. Kasta unay ti unget na kanyak. Anya? Apay, saan matadakas dagiti bagbagakan ka? Saan ka matapawilan amaturog ka ijay balayda? Kano ijay ka nga agawid? Ngam ti ibagbagak, panunutam kumamit nga daputot mo nga agururay kan ka dito'y balay. Huh? Unay kan, Ramil. Jak impagarup nga aming gayam nga ibagbagak kan ka, kat idandanon mo kadakwada. Anya ka matan? Pamilyado kan, ngam awan bukod mo a desisyon. Di ta ka manlangan! Sige, pumanaw ka. Mapan ka ijay ayan dagiti naganak mo. Ingka ibaga kadakwada nga inungtan ka manan. Ay na, pare. Husto ti ibagbagakan ka ti asawam. Agmay saka nga anak. Ngam di na kayat asawan. Nga aging ga ita pamilyado kan. Kat dagiti naganak mo pailaan ti agturay kada kayo. Addan pamilyam, pare. Rumbeng laang nga ipamaysam kadakwada ti oras mo. Saan arumbeng day tangar aramidem? Ano anya ti ibaga dagiti naganak mo? Isumatan ti surotam. Awanan ati privacy yung agasawa no kasta. Unyag paiswa niya. Isong agpanunot kan, pare. Yamanam taan anusan nakalata ni Charlotte. Nga uray kasta ka. Mala. Agtrabaho takit din, pare. Ang mga numakita data ni boss. Aywan gaya, Ramel, anak ko. Nagsweldo ka din. Wan nang. Apay ka di? Ay, dumawat ako maiti ibayad ko iti silaw diti balay. Kun awam mamutan bagas may kanitatang mo. Kasta ka di? Manuti ka sa pulan nyo, nanang? Uray day ta 3,000 no isaw. Awan nga minan abasto may dito'y balay. Kasta ka di? Aha. Isa, dua, talo. Aha. Ato'y nanang. Inkay nga roda nagpalingke. Ay na, agyaman anak ko. Awan abasto tayon dito'y balay. Kan naibos matan ti gatas ni Boy.
At iti sa nga ribo. Ano sam day ta? Tatay ta lang tinabate a kwartak. Anya? Umanay ka di daytoy. Pasensya kan. Day ta lang ti maitid ko. Intid ko ngamin ti 3,000 kininanang itay. Dumaw-dawat ngamin ti bayad day ti kuryente. Kan igatang damot lang ita bastuda. Anya? Oh, aping agsinay ka. No dakkel ko man ni boy. Manggadak kumamat. Iti kasta. Adamot bukod mi a kwarta. Tauray ited mo amin kadakwada ti masapulam. Jak amo no anya ti ibagak. Taamangan numapan mo manin idanon kadakwada. Anya? Pare, kasusweldo tayo lang idi na minsan ng aldaw. Ngam apay nga imay ni Charlotte ije balay nga umut-utang. Anya? Imay ni Charlotte ije balayo? Ni, jak mo day ta. Nakunana, asa nga ribula ang kanutiin yawat mo kenkwana. Apay pare, nangusaram iti na sweldom. Naitod ko ngamin kininanang ti 3,000 pare. Pagbayad da kano iti silaw, kan igatang da iti abastuda. Iso da iti. Anya? Among pare, nusyak laang ti asawam. Nabayagan a pinanawan ka. Anya? Aging ka di ita, kat tinaganak mo pa'y laang ti ununaam. Saan matadakas ti tumulong itinaganak, pare? Ngam ununaam ko matimis mo a pamilyam. No adda sobra, kat iso ti ited mo. Ngam no awan, ay kat pasensya ah. Kas jay dayta, pare. Anya? Ay na, pare. Siya pa yung timaasyan iti asawam. Apay at di mo imbagakanyak anapan kay mutang iti kwarta kinirisa, ha? Apay, rumbang kadipay nga ipakaamukan ka dayta? Saan ka mat nga interesado iti amin nga ibagbagak? Saan ka di? Nakababain day tangin naramid mo. Jak to pa'y umutang iti kwarta kini pare Ben. Ngamsi ka, napankakit din imutang kinirisa. Anya laengen nga iti panunutan ta. Asaan ka nga ikan iti kwarta? Pudnumat, nakababain ko nam. Di ka madanagan. Siyak ti agbayad iti kwarta nga inutang ko. Adamot na nasarakak apang ganak. Ano saklaangan nga itugot ti anak ko. Iti kasta, saan kami akasla nakakaasi nga agururay iti kwarta nga itad mo? Anya? Manggadak para kada kami iti anak na. Tapno awan may bagbaga dagiti naganak mo. Napalabas ko matiagi na may tayagsa para mail. Apay, sa dino ti papananda. Jak amo tatang. Nakuna na nga da kanon nasarakan na panggadan na. Ay, kat nasaya no kasta. Tasan laday tagururay iti kwarta nga yawat mo ti aramidan na. Rumbang lang agtrabaho. Ay, tatang, awan mo ter aramidan nyo. Amangan no mabalin nyo abantayan ni Boy. Iti kasta, saan na kumang itugtugot iti restaurant na pagtrabahuan na? Ay saan? Amumat ama kumikumak. Ado ti aramidag. Awan mo ter aramidan nyo, tatang. Kas kumaita. Adda kayo laang dito yung agtugtugaw. Basta, jak kaya ti agaw-awir ito ubeng. Ay, nasaya at taimay ka dito ibalay, anak ko. Apag iso, adda ni Ana. Sino nga Ana? Apay, nalipatam ka din ni Ana akaayan-ayat mo idi high school kayo pay laang. Apay nga da dito eh. Nanang, adya ti umay naramidin dito eh. Ay, kat umaymot po masyar ah. Amom anak kao, awan pa'y kano asawa ni Ana aging gait ah. Kagap-gapo na laang iji abroad. Kat, anya kumaita, nanang. Nabayag alinipat kung day ta babae. Oh, Ramil. Adda ka gaya man. Kumusta ka matan? Okay lang. Adamot na nasawak. Kan adamot na anak mi. Sika, kumusta kan? Nasaya at mat. Awan pa'y asawak. Kan awan pa'y boyfriend ko. Damag ko asaan kay nga agkin-kinaawatan iti asawam. Pudno ka di?
Ad-adda pimintas ni Ana. Amangan mat no saan nga iso ti babae aparaken ka, Ramil. No apay mo't ngamin anakiwin naswas ka kanyak idi. Ita, kanayon kayo mo't lang agapa. Ay na, no ni anak ko mga minti inasawam, nasaysaya at ko mga amang tibiyag mo ita. Danang. No apay mo't ngamin aday dya at Charlotte ti pinilim. Danang, anya ka tinday tangay bagbagayo. Ay pudno ti ibagbagak anak ko. Nasingpot mo't ni Ana. Awan makunakan ko Ana. Kan may sa, adda ka ba ilanda iti biyag? Saan akas ka ni Charlotte aday taragur? Oray iti kwarta ti ammo na nga ramidan. Ay, gayam. Umay ni Ana inton malam. Dito'y kan amaturog tasangwam. Nakababain mo't kan kuana. Anya? Aklo na nga daw panagayat ko kan ka. Ana. Sana mabalin. Gaputad dan asawa kan anak ko. Ngam ay ayatan ka, Ramil. Gapugan ka. Sa anak anak asawa. Sa anak anak boyfriend. Gaputamang namnamak asublian nak. Idinadamag ko akanayon kay nga agapa nga agasawa. Napanunot ko. Nga amangan no isumutan ti gundaway nga agsubli ka kanya. Saan? Saan, Ana? Dakas tayo nga ramidan ta. Ay ayatan ka, kunak manan. Amok nga ay ayatan nakmat. Di ka kumay manugot nga ada mapasamak ka data. Naawan pa nagayat mo kanyak. Ha? Nakasagana nga agbalin akabit mo. Basta ayatan naklaang, kasta ti panagayat ko kan ka. Pare, agbabawi kan tulaangan no naladawon ti amin. Pare. Addan bukod mo apanunot pare. Apay, isukat mo ti asawam iti kinabak ng adda ni Ana. Maasi ka kumamat iti asawam. Oh. Pare Ben, mariripo ka na kita. Diyak amuna niya itang taramidag. Kasla idurun nakapayan ti mismo nga inam nga agaramid iti saan anasayaat. Nga imbis ko mga ati paan na ka. Ngam uray no kasta. Di mo kuman tinutupan ni Ana. Amumot nga rod adakes. Oy. Addakan kanday ta pare. Kanayon kamot kat apalagipan. Ngam tinaganak mulat ta ti patyam. Isu amakam mo ka. Kas itinakunak itay. Agbabawi kanto no naladawan ti amin. Oh, honey. Adda agtuk-tuk-tuk. Amang ano ni nanang mo daytan na nagapu jay palengke. Okay. Mabit lang talo katak tirida. Pudno gayam ti bagbaga dagiti karro pa. Ket sika a babae. Talaga asika pa'y ti mangidanon iti bagim dito'y mismo abalay dagiti naganak ni Ramil. Ha? Amang ano nalipatam asigod nga agayan ayat kami kini Ramil. Sakbay ang nagasawa kayo. Napilitan laang anang ikalay sa ken ka. Gapo iti pamut butang dagiti dadakkel mo ken kuana. Ngam siyak ti ay ayatan na. Awan karbangam nga agsaw iti kasna. Awanan kay iti bay. Ket sika Ramil. Nupod numan ti ibagbagan. Sige. Agden na kayo dito mismo abalay dagiti naganak mo. Total, no anya ti kayat da. Iso ti surutang. Bakit? Pangasim ko ma. Di kay pumanaw. Kinasarita ko ni Ana asaan niyag parparang ditoy. Napunuan ako ni Ramil. Manipod idi ngaging gaita. Nagan-ano sak. Ngamita, jakon kabailan nga aklunan dagiti aramidam. Amom anakas, ngam tinutupam gaputayos lang kadagiti dadakkel mo.
Pangasim ko ma, Charlotte. Ikarik asaan na maulit pa eh. Kanjak matin umanugot iti anyaman asing-asing dagiti naganak ko. Basta ditak kumamad panawan. Kasanuak pa'y itan. No pinanunot mo kumadagit ay di pa'y lang. Saan kumana pasamak ti kastoy? Amin nga ibaga dagiti naganak mo. Iso titong palan. Kurang laangan ano ibagada asukatam ti asawam kat aramidam. Ala, agdadan na kayo. Kat ipasigurado kan ka amanipod ita. Saan na kamin amakita apulos iti anak ta. Tanda nga namday ta, Ramil. Pimanaw da Charlotte kan ti anak mi, Mr. Lonely. Agbababawi ak ita. Gaputa nagtungpalak iti amin akayat dagiti naganak ko. Pabpabasulak ida, ngem naladawan ti amin. Pimanaw matan ni Ana, gaputa at dagayang pamilya na nga inlimad na kada kami. Kataging ga ita, jakon nakita dagiti aginak. Ngem mang namnamaak, amapakawanak ti asawak, ket agsublidan to iti danak. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Ramil. Pagayam Ramil, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Saan arumbeng nga itulok mo adag iti naganak mo ti agturay nga uray addan pamilyam nang runa no dakes met ti kayat da. Ket rumbeng nga ammom ti pagrebengam kas maysa nga ama. Hala, sapulem ti pamilyam Ramil. Ket sapay lako ma tano agsublinto dagiti aginam. Saan na maulit pa'y ti panang pasakit mo iti asawam. Ket ipateg mo kuman ti pamilyam. Bueno papagayam, maingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Aramil iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.